Omo, make una see something. I dey do this video because of Pella and Jarvis. Pella and Jarvis, make una come watch this video, you understand? I know say as una don be celebrity now, many people go dey deceive una. You know say you get the stage you go reach for life, people no go fit talk to you. Even your family no go fit talk to you. Maybe because na you dey feed your family from your celebrity money or from the money wey you dey see on TikTok or from the money wey you dey see on social media, you understand? Now I wan tell una the truth, you understand? Pella, you still be small boy. Even this Jarvis still be small girl, you understand? Forget this thing wey una fans dey push una say yes, una fit o. Pella love the girl. Pella push hard. Nobody she go gree for you. Pella, make I tell you the truth, you no like this girl. Even the girl no like you, you understand? Wetin dey do una two na infatuation, you understand? Na just this thing, na just infatuation. Just say because una two don meet for TikTok, una two don become popular together, you understand? E come be like say una be partner, you understand? E come dey look like say una fit, una no fit. Make I tell you the truth. When you go know say una no fit, na when you mistakenly give this girl belle. Pella, I dey talk to you especially now wey be say you don dey grow, you understand? Use your time well, you understand? Forget wetin people dey tell una, forget wetin people dey tell una. Una fit be friends, una fit dey do una collaboration o, una fit be partner for this una TikTok thing because una fit o, una fit dey do una AI dey go, you understand? By the time you give this girl belle, na that time you go know say this girl no be AI. You see all those things wey she dey do for TikTok. Yes, yes, give me some ice cream. Ooh, ooh. Yes, thank you. Give me roses. Ooh, ooh. When she carry belle, na that time you go know say AI no fit do ooh, ooh. Na that time una two eye go clear, you understand? Una don dey do like Olori Bruko now. I don dey look una. Even go Wazobia FM, they ask you wetin be romance. You dey talk say Jarvis no wan romance you. She dey for Benin, dey for Lagos. Make una hear wetin he dey talk here. Jarvis, what do you got to say about her? Me, I'm marrying am, but you no marry me. And this, that means it's Jarvis for you. It's Jarvis for me. Oh. No let us talk about Sammy. You go dey feel kini. Na you people dey give am that kini. Ah, but if you love someone, let her know. You no show me love, jo. Wetin be love for you? Love can define as cuddle with yourself in the bed and kiss. Mwah. So, Jarvis, you no dey kiss you, no dey cuddle you for bed. You no cuddle me, you no kiss. You dey Benin, me I dey Lagos. So I leap. Say he come mad because no kiss. Omo, seriously, Pella, take this my advice seriously, you understand? You see this romance wey you and this girl dey romance. By the time una two go carry belle, by the time she carry belle for you, you understand? Na that time you go know say una two na unfortunate bingo. Una two no get sense, you understand? Seriously, this advice wey I dey give you now, na only me fit give you, you understand? No forget your fans, so your fans dem go dey deceive you. Dem go dey tell say, Pella, come on, you be senior man. Come on, go for her. She like you. Forget she no dey blush. Oh, that girl no like, she no like you one bit, you understand? If you even see her body movement, you go know say she no like you. You know say una two just come out, you never even waka, you never meet more people, she never meet more people, you understand? No, na fan just dey push una, push una. By the time something go happen, na that time una go know say TikTok no be Nigeria get am, no be una papa get am, you understand? Una eye go clear. Omo, seriously, Pella, I dey talk to you especially now wey you don get money, you no go fit get people wey go dey advise you, you understand? Even your parents no fit talk, maybe because na you dey feed them. Your elder brothers fit no talk because na you dey feed them, you understand? Now wey you don blow, use your time well. You dey see Jarvis, Jarvis don finish school. You, even if you no wan go school, you understand? Find something do, find another thing do because social media money no dey reign forever, you understand? You see me now as I dey talk for this social media and I see my ID card. I dey inside my car, I dey go work, you understand? I dey go do another hustle, you understand? Use your time well before you go regret am. Learn lesson from many people mistake, you understand? I don tell you, I dedicate this song to una two as una dey fool una sef dey go. Ìjọba ọ̀run, gbèlè wo mi gbàgbọ́ o, má jẹ́ n bàbá sẹ́, gbé mi olóṣì, ah, ohun tí mo ní, ń wèrè mi ò gbàgbọ́ o, má jẹ́ n bàbá sẹ́, gbé mi olóṣì, bàbá. If una like, make una insult me because of my advice. I don talk my own.